Бары уруһуйдуубут диэн республикатааҕы бырайыак чэрчитинэн оскуолаларга Сахам сирэ аны биэс сылынан диэн уруһуйга күрэстэһии түмүктэннэ. Бу тэрээһин Сунтаар улууһугар хайдах барбытын Мария Кобельянова билиһиннэрэр. Ильялаах Сахаайа аныгы кэм оҕолоро. Урут биһиги принцессаттан саҕалаан остуоруйа араас геройдарын уруһуйдуур буоллахпытына, кинилэр Сахабыт сирэ аны биэс сылынан хайдах буолуоҕун төбөлөрүгэр ойуулаан көрөн ыраас лиискэ түһэрэллэр. Биһи Һунтаарбыт хайдарын туһугар биһи Һунтаар өрүһүн туоруур муоста тутулларын баҕарабын. Оччоҕо биһи Һунтаарбыт өрүһүн уута ырааһырыа, онно өрүһү туоруур дьоннор туһалара ээ түргэнник сылдьар буолуохтара. Онтон табаарыстыы Виталийдаах Ньургун баҕа санаалара өссө киэҥ. Кинилэр эбээлэригэр, эһээлэригэр аныгы техника арааһынан айанныыр былааннаахтар. Битаарыспытынан Һунтаар хайдарын курдук уруһуйдаатыбыт. Метро электрический поезд баҕарабыт. Онно дьиэлэрбит улахан буолалларын. Уонна биһи буоллаана туох биэс сылынан ыҥыр элбэх массыына баар буоллун, хайдыылаах массыыналар. Бу курдук бары уруһуйдуубут диэн интэриэһинэй бырайыакка кыттан, үөрэнээччилэр үөрэх дьылын киистэ, альбом тутуурдаах саҕалаатылар. Оҕолор дойдуларын инникитин өтө көрөн, ыра санааларын көтүтэн уруйдаабыттара көрүөххэ олус кэрэ. Киһи кэрэни өйдүү үөрэннэҕинэ, кэрэҕэ таластаҕына, айар, тутар, кэрэни кэрэхсии көрөр дьоҕура сайыннаҕына, киһи үрдүгү ситиһэр диэн сыаналыыбын. Ол биһиги Сахабыт сирин үөрэнээччилэригэр наһаа наадалаах. Тоҕо этэргин биһиги айылҕаттан чугас дьон буолабыт. Ол курдук биһиэхэ бу проектар киирэллэрэ олус оруннаах. Ыраас кумаахы уруйдаммыт оҕо ыра санаата олохпут кэскилин түстээтин. Мария Кобельянова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.